Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hari ini mau membuat slime tanpa gum dan lem. Ya, bahan-bahan yang kalian perlukan adalah tepung atau sagu, sunlight, wadah, dan sendoknya. Sendoknya ini harus bengkok ya, jangan lurus. Ya, ini kita mau saya pegang piring. Kita taruh seperti ini aja ya. Nah, biarlah yang mejanya tuh ada di bawah. Saya di lantai pucuk ya. Ya, ini setelah itu kita kasih sagunya. Kasih sagunya seperti 2 sendok aja. Ya, ini sagu ya. Kita kasih sunlightnya seperti takarannya 1 sendok. Kita kasih lagi ya, sesuai takarannya 1 sendok. Kita kasih sampai danya agak merata ya. Kita kasih lagi ya. Kasih lagi. Tadi kita kasih lagi sampai danya seperti mau menggumpal. Ya, ini hampir mau jadi ya. Kita aduk terus aja. Kita aduk terus. Setelah itu kita kasih tepung sedikit aja ya. Kita aduk pakai tangan nggak apa-apa, juga nggak apa-apa. Taruh. Tangan saya lengket, biarin. Kita kasih tepung lagi ya.
Biar nggak lengket kita kasih tepungnya ya tadi ya. Ya, itu hampir mau jadi. Ya, ini sudah jadi ya. Ya, ini. Nah, ada bolongnya. Wow. Oh my god. Nah, ini bolong. Ya, ini dengan cara mudah, dengan bahan dapur. Wow, ini enak sekali lah mainnya. Kalian aja nggak pernah mainin. Ya, ini nggak apa-apa kalau lengket di baju, nggak apa-apa, tinggal kita cuci aja langsung hilang. Nah, lihat ya, ini baju saya lengket ya. Apa kan baju saya bersih kan? Nah, ini kita taruh di lantai ya. Kalau ada yang bilang, kalau ada yang komentar ya, Kak, kenapa lantainya kotor? Nanti dikena marah mama loh. Itu nggak apa-apa. Saya tidak dikena marah. Saya anak yang tersayang. Ya, enak sekali ya. Terima kasih, dadah.